Kaile in zawa in chibai levek ule ka channel la kalolom levek ka chu ka channel la subscribe lo te in omani chon khoi takin ka channel hi milo subscribe sakram kram turin ka som masa chu ani LADC chuan Boruak anei chunzom zela May ni ania lai autonomous district council LADC chief executive member CEM atana BJP MDC en zangura ruat na chu voin khan Mizoram Larsap General VK Singan ati chuaka heti lai hian LADC chairman ti zakungan LADC ZPM sarkar adin rang laya CEM dangtur ruat ani chu makati thu asoi ve thung ani LADC sarkar nget om thailo nuwa kumin February ni somni pasari khan ZPM sarkar dingin bu vizir sang chu CEM atan laklu ani Mars ni som pasaria executive member mi pakwa laklu len ni in April ni som pasari atanga ni somni pahnih kumsang ni le somni panga chung khan emergency session nein budget po pass ani hemin tu April ni somni le pathum sang ni le somni panga khan MNF MDC som pakhat le ZPM atanga BJP zom tu MDC pahnih ba ka pon lamatanga thlop tu Congress MDC pakhaten sarkar nan siam theitur thu larsap ne na anthlen leta he thukal zela hian voin khan Mizoram Larsapin CEM atan en zangura arwat na chu ti chuak in sarkar tu in thlop tu anei tamtok MT ni som chunga fia turin ati ani heti lai hian LADC ZPM sarkar puvizir sang kai huai chu thia alani loti LADC chairman ti zakunga chuan asoya kumin February ni somni palia CEM atana vizir sang ruat ani atanga ni somthum chunga thlop tu anei dan fia turati ani thu le fia ani theina tura LADC session poko nimasya session tan ma chairman le deputy chairman an bana wangin session nei thei ani taklo thu te asoyani hemi chungchang hi larsap ne na po hria tir ani chungle LADC ZPM sarkar aladin rang laya CEM tharruat ani chu hria thiam harsa ati thu asoibok ani LADC in thlannung ber kumsang ni le somni December ni li akhan MNF in LADC bial somni panga bial somni la in ne takin an sarkara kum avei ma kumsang ni le somni pakhat August ni somni paruka CEM mangmunga chinza kai huaina LADC MNF sarkar chu paithak ni in vizir sang kai huai MNF sarkar tho ading la nikum sang tila somni palia MNF MDC engmozatin an chuasan awangin MNF le Congress Party sarkar introm ding le in Congress MDC silal monthanga CEM ngal ani MNF le Congress sarkar introm hi kumin kumtir khan paithak le ni in kumin February ni somni pasari khan atira MDC pakhatma neilo ZPM sarkar apiang le LADC MNF sarkara CEM lo ni to pu vizir sang chu CEM ani ZPM sarkar po hi anghet lo zui ve ngal ta thova MNF le BJP tangdunin sarkar na siam tumin ma an la pon lamatangin Congress in an thloboka MNF le BJP IO te chu April ni somni pathum sang ni le somni le panga khan aizola in mukhomin Joint Legislature Party andina anli daratan ZPM atanga BJP zomta kon puibial to MDC pu en zangura an thlanga pu en zangura hi larsap chun CEM atan arwatani voin khan CEM atan arwatna approval po ti chuangal ani bok ani hati ni mekla hian tundin huna LADC ZPM sarkar pu vizir sanga kai khwa chu thia alani loti ZPM sarkara LADC chairman puti zakunga chuan longtlaya durdarshan palai zona changin asoi boka puvizir sanga chu CEM atan pom ani hnu ni somthum chunga thlop tu anei dan fia turin session ko nimasla session nei dona chairman le deputy chairman an bana wangin session hi nei thei ani loti soin hemi chungchang hi Mizoram Larsap po hria tir ni in tuna LADC ZPM sarkar adin rang laya CM tharruat ani mai chu hria thiam harsa ti thu asoibok ani ole athu aharta hle meya tuna hianin puvizir sang hianin CM a alain ngai zelengem
nge pu en zangu ra hian CM kan ni to atidon nge ka district council a an seat thudan turpo an lo dan turpo boy tanuk maya alandana chuan LADC a hian CEM Pahnih an omtamai emni ti thei mai turkha anita in alanga chuwang chun LADC Boruak hi chiri hle maya lai ramazir lai pol lian berla chuanin LADC a eng party sarkar ma dinglo turin larsap ne na thun lo thlen ve bok nen LADC sarkar chu thiata suspend turin an lo ti ve bok nen eng Boruak nge thleng zelang Mizoram larsap hian in LADC a suspend don nge tuna approval ati chuang hian sarkar na an kalpui don nge LADC a ZPM sarkar alakal zel don eng poni sila thir zel photila ngai chang zelila a thawme